Mangngalap iti LAGANGILANG ABRA nalmes iti karayan. Nakatutok ni Bridget Mayor. Napan nagkalap iti Abra River ti 20 ket 8 ti tawen na ni Hernando Tomas Ahel. Iti bumagka tayong Abra. Ngem daytoy meten ti nagbali namit siya ti biag na. Iti panangipakat na ti sigay sa anen alimungaw. Baka nandiyan panagkosa ka na hanggang nakaguyan. Kasi dyan, siyempre ambot nga makaawag ti tulong ko ma. Sinawar dagiti kakabagyan ken kadwa ti biktima ti karayan. Kalpasan ti 30 minutos. Nasarakan dati bangkay ti biktima iti paset alimnedan na. Awan met tinakita ti kapulisan a foul play iti napasama. Basarmot lang ti nakita mi ti kuana wamot pulos dagiti makikitang pakadadagran kumati bagina. Sa anen nga inpa-autopsy ti pamilya ti bangkay ti biktima. Bridget Mayor, nakatutok 24 oras, Ilocano.